Nilip constituency angkang Koilamati pen pu inglong kedo arat atum ha komantu pen lone kedo rong kepathir atum aphan kemesen kachehelat atovar nangselam pipon seraksi kemeji pusi rong asor atum lamthe chepaklang pon rinti. Rong asor atum ke arnivangsi kerengji aphan sai choklem nangkok. Laso along kacheleng atovar kedo ta akenangsot do binong. Bonsitame Koilamati pen Upper Degrum Lokhiram Rongphar arong kachehelat atovar mesen kave ajok arve le jang lote langbung saide si theklongji. Seta sai jokje pen lapusi nonpu nonbenta cheleng pon nangbomlang. Karbi Anglong Autonomous Council MAC akilik aphrang mei kethe kethe along lam kethan pon ke netum aphan nangpahai lote tovar pen chenglok prekjam kachingthur asai amo nangselam pipon lapu pusi kedamtang Nilip MAC Pabitra Rongpi aphan vote kerek pipon ahut Bokajan MLA Doctor Numal Momin ahin pen chechak ponlo. Bonsitame nonpu anta inglong ahavar kedo arat atum aphan tovar ta selam pipe, delong ta kimpipe pusi rong asor atum chethan pon. Lapu inglong ahavar kedo arat atum arong kadokave lakha pon pulote rong ingkoi ta sose dolang. Kilik aphrang kipipon alam chak do-an komantusi kepapleng piponji neke mo apor nanglerok ansi chini pinpo. Nilip pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.